IFM News Regional. Natiliw ti maysa nga empleyado ti Vigan City Hall itinaysayang kat-abay bus operation itinadakamat a syudad. Ti suspect ket naasawaan ken residente iti Vigan City. Nakumpiskar manipot iti suspect ti drug evidence a 4.06 agramo ti mapapati a shabu nga agbalor ti 27,608 pesos. Ang nakaipan iti talo nga heat-sealed transparent plastic sachet. Naala pa'y manipot iti suspect ti non-drug evidence kas iti tissue 500 pesos ang nagserbi akas by bus money ken dua a machine copy ti 1,000 pesos ang nagserbi met kas budel money ken motorsiklo. Sumangoy ti kaso apan naglabsing ti RA 9165 when the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ti suspect. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G. Tatak IFM.